noche. Hoş geldin. Ya sen nereden anladın benim geldiğimi? Arabanın sesini duydum. Biraz fazla mı güzel olmuşsun sen? Bana mı çiçekler? Bana seversen Emre. Sana? Sana mı? Valla güzelliğin yanında sönük kaldılar ben. Böyle bir veremedim. Başlasın mı o zaman balayı kutlamaları? Bunları suya koyayım. Terasa çıkacağız. Gel bak. Valla beni heyecan falan bastırayım. Reyhan, ya sen ne yaptın böyle? Hep sen sürpriz yapıyorsun. Bu sefer ben yaptım. Reyhan, ya bu çok güzel olmuş ama. Bugün sadece balayımızı değil, başka bir şeyi daha kutluyoruz. Hayırdır? Başka ne kutluyoruz? Doğum gününü. Benim doğum günüm. Tamam da bugün benim doğum günüm değil ki. Biliyorum. Gel oturalım şöyle önce. Bana hayatımda sadece bir kez doğum günü kutladım. O da mutlu sonuna bitmediği için bir daha kutlamadım demiştin. Hatırlıyor musun? Evet. Ben de sana bir söz vermiştim. Ne olursa olsun bu sene doğum günü kutlayacağız demiştin. Sözümü tutmak zorundaydım. İyi ki doğdun. İyi ki benim oldun sevdiğim. Sen de iyi ki benim oldun. Ama neden şimdi ben onu anlayamadım? Siz doğum gününde belki yanımda olamazsam, kutlayamazsam diye. Reyhan, yerme beni. Yanımda olamazsam ne demek ya? İşte hani Umut'un doğumuna falan denk gelirse. Bu mu senin düşündüğün? Ya hastanede kutlarız. Bir bakarsın benimle aynı gün doğar. Bundan daha güzel hediye mi var? Miran. Sen... Benim neden hiç doğum günü kutlamak istemediğimi biliyor muydun? Çünkü ilk kez doğum günümü kutladım gece. Annemle babamın cansız bedenlerini avluya attılar. Gerçi o hikayede öyle değilmiş ama... işte çocuk haklı. Ben de zannettim ki ne zaman doğum günümü kutlasam çok kötü bir şey olacak. Ondan sonra sen geldin. Benim bütün korkularım geride kaldı. Ben ilk defa doğum günümü kutlamak istedim. Çünkü biliyorum ki kötü bir şey olmayacak. Çünkü Reyhan'ım yanımda. Haydi o zaman.
Sen benim sana bir şey söylemem lazım.